sa DZGB. Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangog niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Alright, maray na aga sa mga para hiling, para dangog, para antabay kan sa tuyang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa tuya kan BU Extension Management Division. Ako po ini si Professor Seth De Matera, pag-iriba si partner. Ako man po si Edgar S. Barameda. Giraray partner, nagpapaabot din pa ang musta sa gabos na inabot kan sa tuyang broadcast. Sa panibagong harong. Iyo. Panibagong harong kan sa tuyang programa. Maiden broadcast. Yes, so Pag po naman sa DZGB. Pwede, partner, hindi kita nagpo na. yung sabi ko it's nice to be back home. Partner, tandaan mo kung kasuarin ka nagpo. Hindi, kasuarin kita nagpo. Ako 1986, February 2. Tandang-tanda ko. Iyo. Ako 1985. Yan, nainot akong pirang sa imo, pirang karigos sa programa gini. Okay. So dako kitang pag-ulayan mo niya na maiden broadcast niya to kan sa tuyang programa partner. Pero giruyaon sa imo ang giya no. Basta ang pinakang obeto kan sa tuyang programang ini na madadangog tuyong aldaw ni Miyerkules alas 11 hasta alas 12 nin pagkaudto ipo tanganing ipaabot ka na Bicol University ano ba ibang forma nin serbisyo kan universidad, mga serbisyong pang-edukasyon, isiring man mga serbisyong pang-kabuhayan. Yun ang talagang kababutan kan Bicol University na may diseminar, may balangibog, ang gabos na mga programa, proyekto, asin aktibidades na pinagigibog kan Bicol University, kasarabay kan sa iyang mandato, sa produksyon, sa edukasyon, sa sa mga extension services, production kan Bicol University. Ini-partner na ito yung programa, siyempre pa sa Panginoon kan Bicol University Extension Management Division. And gusto niya itong paabutan ni Norabuena muna. Sa yung mga pag-iribo dyan sa loob kan Bicol University. Sa Panginoon, siyempre kan sa tuyang presidente, si Dr. Baby Boy Benamen Dinebres, ang sa tuyong mga vice presidents, ang mga deans and directors, mga faculty members, mga estudyante, ang sa tuyong mga stakeholders. Mga non-teaching staff. Yan, non-teaching staff. And siyempre paan pamayukan BU Extension Management Division, si Dr. Marcia Rico. Yan, pag-iriban sa iyang staff. Iwa kayang partner listahan. Yes, so sige partner, siyempre pa, sa tuyang mga kasarabo dyan sa Extension Management Division na yun naghatod kaning programa ini. Siyempre si Ma'am Maria Corazon Perico, ang sa tuyang EMD Director, si Ma'am Rowena Weng Soilo, ang Associate Director, siyempre pa, si Eds Nabismonte, ang sa tuyang Radio Program Director and Head kang TTSSD. Yan ang nagpasilitar kan sa tuyang programa para digdi sa tuyang programa ang pang-edukasyon asin pang-kabuhayan. Sa gabos na inabot kan sa tuyang broadcast partner online and on air maray naaga po sa Gabos. Iyo tangon yang baga partner dai na ning open na ang reach kang broadcasting. Iyo nga ni partner. Dahil kan advent kang internet. Yan, internet working. Yeah. www. Okay. So partner, pwede maghaputan sa itong mga pag-iriba, mga nag-aantabay. Ano ang magiging dalagan? Tayo ni garo soft launching talaga sa itong programa ngayon. Pagbabalikan programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan hatod kan Bicol University. Siyempre dakulong kitang campuses, dakulong kitang mga dakulong kitang mga units na ang kada units sa tuya pwedeng magdaranin mga informasyon, may kinaraman sa kung ano ang sendang mga aktibidades, programang mga pinagibo, ano ang sendang mga akumplisemento sa madaling sabi. Iyo tama. So internal activities ta. And siyempre igwa kita ning pig-upon na external baga partner Yes. sa mga linkages niya to. Yan, sa mga ongoing na mga external
extension projects, programs, asin siring man ang mga researches na igwa kita. Ta siguro gusto niya tong ipasabot sa gabos na nag-antabay na ang BU po bako lang po ini sarong university para sa instruction partner. Ini engagement ini sa research, extension, and even production. Yan, Yan talaga ang mandato ta. Yan ang mandato talaga kung university. Ang iba kaya pag university, maturo lang, instruction lang dahil po. Kasaraway po dyan ng extension. Mga nagdyan sa mga barangay, pig-aaram, kung ano ang pangaipukan na sarong komunidad, as in anong serbisyo, anong extension ang pwedeng ipaabot kang universidad, no? Sa mga lugares na yan. Siring man sa lado ninyo pananaliksik o research, no? Kung paano makakatabang ang mga experts or expertise kang university dapit sa tuklas nin mga bagong mga bagay, mga invention, no? Na kung ini na gigibo napapasiring ini partner sa production side. Yan, tama partner. Napapakinabang kan sa mga stakeholders at sa komunidad. Ining partner na pinagibo kan Bicol University, naka-align ini partner sa pigapuntang Sustainable Development Goals. Yes, SDG. Oo, ini partner naka-align sa SDG number 2 na kung sa'yo nakabuktak naman partner sa SDG number 2, End Hunger, Achieve Food Security, and Improve Nutritional and Promote Sustainable Agriculture. Okay. Since yaon sa tuya, so Bicol University College of Ginabatan. Agriculture and Forestry, BUCAF. So, pasok kita duman sa pigapod tang SDG number 2 na kung saan may kamabutan na ma-sustain ang sa tuyang agrikultura. Bako lang sa agrikultura, gwera sa fisheries. And iba pang mga sa tabako, partner ang tabako. fisheries, tabako o campus. Yan, And alignment ni partner sa SDG number 3 na mapromitir ang well-being kan mga namamanwaan regardless kung anong edad mo. Yes, oo. And then SDG number 4, masigurar na magkaigwanin inclusive and equitable quality education as in ma-promote inipigapod na lifelong learning opportunities for the whole world nga pigapod ta. Iyo, lifelong. Lifelong. Ang sabi mga Edukasyon partner, ta. ang pag-adal, ang pakaukod, habang buhay ini. Yan, tama pag-aaral. Parte ini kan sa tuyang pag-exist, no? Yan, Na kaypan habang kita yaon, naglalakaw-lakaw sa ibabaw kang kinaaban, nakakaukod kita nin mga bagay-bagay na kaipuantang maaraman, tanganing mas maging malibyano ang sa tuyang pamumuhay. Yan. Ang edukasyon mga partner, kung dahil ko nasala, is a never-ending quest for knowledge. Yes, it's a never-ending process, sabi nila. Okay. Siyempre partner, kinaptured man kanyang SDG number 5 na pigapod ining so gender equality. So empowerment kan mga babae. Yes. Actually partner, ining God, no? Gender and development. Dakol kayo sa ko naghapot. Ano talagang gustong sabihin niya kaya? Gender Yang development. ang ginibo ko partner, nagparabasa ako. Okay. Dumang ko mas nasabutan ng pinakang kahulugan pa lang kayo ni partner na paanong magiging parte ning sarong pag-uswag o pag-progreso sa sarong lugar ang pag-involve sa mga kababaihan partner. Yun Kaya baga mo niyan mahiling maski sa mo ang sahaling niya kang PNP sa army iguana partner ni ni Mga babae. mga babae mga regional director, Yan. mga brigadier general, mga spokesperson. Gusto yun, nagagamit muna sa kababaihan. Nakaito baga kan mga lumang panahon ang babae bako mo sa pag diyan sa na yan sa nagmamasid, nagluluto. Ngunyang partner dahil na. Kaya nga ni di ka magnalas partner pag nag-abot ang panahon na pag nasakay kang tricycle ang mga driver babae na. Totoo yung partner. Kahapon, nag-apod sa kuya so taga UNESCO. Nag-apod sa kuya. Ngaya sa BU ngaya, o sa, particular nga sa College Indo, pero yung porsyento kan babae, niya, mas nakul lang yan. Pwede mga 60% approximately, 60-40. Unlike before, kang kita mga nagkaklase engineering, mas nakul ang lalaki. Lalaki, tama. Pero ngunyan, dominated na kan mga babae. Totoo partner. Actually, maski nga ni bagayan mga nag-operate ng mga heavy equipment, Guana. may mga babae na partner na kung dyan ang pick-up na gender and development. Yan Ibig sabihin, dahil na partner pigihiling ang demarcation line. Diba dahil na ininga weaker sex, no more. In fact, mas lalo nga kaya baga pigahali ng mga discriminatory remarks sa sarong workplace. Na kasi iisipon mo bago ka magbukakan sa imong imot, baka may babae akong coworker dyan. Baka ma-offend mo. ma-offend mo man. So, ini ang pinakang kontribusyon na maski sa lado kang siyensya, sa lado kang research, maski sa mga traditional baga partner ng mga trabahong panglalaki,
yaunaan mga babae. Iyo. Kaya mahiling mo na partner ngayon na efektibo na talaga sa mga kampanya kung digdi sa piyapod ng gender and development. Yes. In fact, may budget ini. Dakula ng budget na pigatagama di kan mga government agencies para mapromoter in pigapod na gender and development. And any sero sa pig-capture kan programa ta na makapture paano kita makasabay digdi sa pigapod na gender and development under SDG number 5. Iyan, tama, Okay. oo. May sarang partner kinaptured na kadaghan mo ng mga proposals, mga programa dapat talagang naka-anchor or aligned na duman sa pigapod na SDG para Yes. magkaigwanin realisasyon nito. Ang sarang partner sa pigapod na SDG number 8, magkaigwanin disenteng trabaho as in magkaigwanin economic growth, ibig sabihin magkaigwanin mapromote ng pigapod na full employment kan mga naggraduar sa satuya. Iyo, totoo. Pero aron partner, ang sarong realidad man uni. Kang kriniar kang gobyerno ang Department of Migrant Workers. DMW. DMW. Iyan sarong pag-ako, imbis na pagnigar, na talagang maluya ang employment opportunity Iyo. sa Pilipinas. Pero maray na yan, partner. Maray man yan. Oo, kasi globalization naman baga. Oo, dahil naman ang hulugan na so ito baga traditional bagang pagtubod na dapat ika ta Pilipino ka digdi mo gamito ng sa imong Yan, talino. Pero ngunyan sa nag-open up na ang mundo, kumbaga hinali na partner sa mga walls, no? Kan mga bansa. Naging na siyang bridges. Yan, no. Mas maganda. Alam mo na institutionalize siya. Yes. And kumbaga nagilugod mahiwas ang opportunity para magkaigwa kaning trabaho. Totoo yan, partner. Diba? Igwa nga ni partner mga bansa, mga nasyones na very specific sindami na agda kay puan mangyayanin mga sanggatos ngayong mga Filipino workers. Very specific. Very specific. May numbers pa yan, no? Yes. Ini nga arog ini may magayon qualifications, ano? yes, magayon ni partner pahiling kung guro ano kita nagpigpa-package ta ang sa tuyang sa diri pag kita yaon sa luwas. Sabi nga ni bagaan mga Filipino, bastang maray ang ururon, maray ang rate benepisyo talagang tatawang kaning maray na trabaho na produkto yan. But ang sa statistics partner sa latest sa mga previous na hiling ko sa 110 million na Filipinos almost 10% kani or 1.2 garo-arog kaya na data 12 million I should 12 say million. ang yaon sa ibang parte kan kinaba ng mga Yes, Pilipino. Kadaklan sa Amerika, sa Saudi, Middle East countries and so on and so forth. Nakawagas talaga sinda. Sabi nga ni baga name a country and we have a Filipino there. Filipino. Maski nga ni baga dapat niya sa North Korea. Igual. Kapirang Filipino dyan. So mga dayo pig-expect na may arayo ng nasyon igwang Pilipino. Yes. Ang sarong blessing man kaya partner, ang sarong advantage sa mga baga tayo na nga niyan sa Pilipinas, although bako man siya opisyaling deklarado, pero ang realidad is ang kakayahan tang magtaram. Yan. Magsurat as in magsabot in English. Yun sa tuyang upper hand. Yan, saro yan sa mga ano yan. Komparado sa ibang mga tao. bentahe ta. Komparado sa ibang mga nasyones tiglis lalo na sa Asia. Bako lang ang caliber kang pagtataramtan ni English is bako lang siyang limited sa sarong region kan mundo kundi sa enterong kinaaban. You know. Kaya yung partner sa sa Bicol University inguwat lang kang universidad na magibagang ang standard niya sa world class. Totoo yan, partner. In fact, nag-invite kita. Igwa kita ng bigapon na exchange student programs. Igwa kita mo yan. Yes, igwa kita. Tanganing adalan, bako lang so kung paano ka maging matali kundi maaraman maintindihan mo ang kultura kan sarong nasyon. Yan, Takita baga, partner, kung yaong ka lang sa imong lugar, yan lang ang nahihiling mo, nadadangog mo, na-experience yan mo, paguna mo, yan lang. Pero kung naka-confine ka lang dyan. Pero kung igwa ka ning na mimit na mga tao na maistorya kan sa ng kultura, minsan nga ni, masyasya ka at first eh. Yun, namabago ang perspective mo, pananaw mo. Oo. Igwa kong sarong na nakahuro na, kapandukon taman Filipino from Myanmar. Ba't ba yung mag-English? Sabi ko, is English a major language in your country? Siya, no. I'm just lucky because I am a government scholar. Sabi niya gano'n. Sabi ko, really? Pero sabi ko, in our country, in the Philippines, no, English is a language being taught in every level of education. Sabi niya, you are very lucky. Yan. So, pag una ka, ang perspective mo ta partner,
ay, ang pag-eskwela ng English, para makaukod English, normal lang. Ito pala, man. Sa Pilipinas lang, siya normal. Kaya dako lang na bentahe talaga sa tuya, advantage yan. In fact, tama kami mga exchange students kita ngunyan. Ang naraman ko sa Vives University Vives, sa yes. Belgium. Sa Belgium, yan, oo. igwa kita. Kaya mga previous nga, kang mga primerong taon ko sa university, may hali kitang African countries na mga estudyanteng niya Yes. na nagano. So sa yung partner sa gusto i-capture kan Bicol University na makasabay kita digdi sa SDG number 8. Number 8. And then partner, may initon mga permi. Kaming init ko niyan. Grabe, ang gusto mo malingaw. i-capture yan kang Bicol University sa bahay kang programa tang magkaigwa kita ng partisipasyon duman sa pigapod na paano ta makombat ini climate change sa pigapod. Kung paano ka magbalad na di ka nababalad. Uy, kakaiba lang ang init mo niyan, ano? O, Yung- sabi kan pag-asa, ano na kita? Rainy season na. Grabe ang Onset init. na, Onset na. nag-start na. Actually, nakakahurong ko ang pag-asa. Ang pinakaano niya is, iguanan din mga lugar sa Pilipinas na nagkapahiling ng senyales na nagpuuna ang tag-uran, partner. Oh. Ang problema talang ugaring, inibagang huyop kang temperatura hali yan sa Pasifiko. Yun ang namamatian ta, partner. Igapon na alinghawt ini. Kaya pala, no? Di ka mag-isip na, ay ini dahil sa init kang saldang na nagtatama sa imo day Iyo. ini susangaw. Oho. Hali din mo sa Pasifiko na nag-aapwak digit sa kadagaang kang Kaya Pilipinas. partner. maalingahuton ba ganyan Yes. sabi ka ngayon mainitong Mangalas ka, partner, halos day maning aldaw. Pero maalingahot, gigira mo kami iyo, medyo pati iba pati ang alingahot. Ang paliwanag kan mga tagapag-asa, iyon yung susangaw hali dyan sa kadagatan sa Pasifiko na aapwak digit sa kadagaan kang Pilipinas. Iyon ang namatian. Iyang namamatian tamo. Bako man nini so direktang hali sa saldang. Pero naroon ko bigong pigapon na heat index ta may temperature na pigasabing ano. Okay, sa sa partner sa gustong i-capture kaning sa programa ta. And sa partner, itong pigapon tang SDG number 14, life below water. Yan. Sa mga ocean, sa Iya mga pala. seas. Actually, partner, igwaning sarong grupo kita ng estudyante nag-adal ka yan. Magayon ng thesis ni na partner. Okay. Ang ginibo ninda, nagtipon sin na partner ning newscast, ning mga major TV stations. Sa lauling sarong taon, partner. Ano yan? National, National lang. Oh. national na mga media outlets. Tinipon ninda ito, inadala ninda kung pirang porsyento kang sa indang newscast ang devoted o nagko-cover kang life below water. Oh, okay. So, And, kumbaga, guraano ang atensyon na guraano ang airtime or attention na pigtatao kang mga media sa mga bareta na igwaning connection sa buhay sa irarong kang dagat. Ang kumusta mga ngayon? water pollution ngaya, may oil spill ngaya, Okay. may fish kill, arukan. So, ano man, bako man talaga siya very small ang percentage. Igwaman talaga. Ang gusto kong sabihin ba kay ni partner, pag igwaning ipigbabareta, ang media, igwang pigigibo ang mga agencies. you know. Tari ko piling gumibo ng bareta para lang may bareta ka. You know. Naroon ko partner research kan sa mong pag-iribatan na future mga sa Diario. So kay Sir Juneda na sa sa Sorsogon Bay. Sir ito sa piga-capture tat kasi bukitang College of Tabaho campus Yes, naka-anchor sa oo, fisheries. fisheries. Ang sir pa partner, kung igwa kitang life below water, igwa man kitang sa SDG 15, life on land. Yeah, yun ini. Nangyari na matian ta. Ibig sabihin, sa mga forest ta, kumusta na? Magkakalbukan mga kagubatan ta. Ano Actually, nangyari? partner, sabi, ang good news da is, dain ang nakakalbong kadlagan. Ta. Karalbo na. So niya ang partner ang bioginubatan College of sa Agriculture and Forestry, yes. sila naka-anchor. And then siyempre partner ang pinakang udyan capturing SDG 17 which is partnership for goals and strengthening the means to implement ining mga pigapod ta mga projects and then magaygotan in pigapod na revitalization kang global partnership. Tas sabi mo kasi Yes. ba nga ni, dahil mo kitang boundary ngo Dahil na, ASEAN partner. integration, globalization, etc. Oo. Oh, dahil Actually, na- partner, ining paradigm shift na ini kan bagong panahon, magayon na ni partner. Ining nangyayari mo niya na let's talk in the table. Yan, oh, pag-urunan ta. Pero marundo ang partner, so ano ang pinuunang kang World War I? Aha. Dahil dahil nag-irintindihan. Di nag-restore Dahil sa nasa naglaog duman sa teritoryo kan sarong bansa, nagpasururog-surog World War I. Ngunyan, dahil pagayod na leksyon ka World War I,
nag-irap ang World War II. Sabi kan mga world observers, pag nagkaigwa pa ngayon ng World War III, mapundo na ang mundo sa paghiro. Kaya gabos baga pigigibon ka. Although ikaw ni mga gera ngunyan. Pero bako siya aro ka itong World War talaga in magnitude. Kaya baga imbis bagang sumurog ini sa sawayon dahil nang una ngaya. Dahil ka na ngayon Tama, nagsabay. may Kumaga dahil sa maski anong sabiyon na igwaning mga pagkikriticize sa United Nations na igwa man da dyan yung talagang di man napapasunod sa mga darakulang bansa. Pero generally ang impact ay sa mundo magayon. Iyan bintay partner kang karos din ang boundary, ang komunikasyon madali mo Yes. sa nao. At least, maski pro paano, nag-istoryan, may Yes. komunikasyon pa manggiraray, may nagpupundo, may nagagatong. Nagsaway mga cooler heads. May mga cooler heads. Oo. Yan ang kagayunan kayan. Okay. So, ni partner, sa programa tayo ni sagod sa mga masunod tang programa, digdi magtatalibong ang contents kan sa tuyang programa, capturing and makasabay kita digi sa pigapod na mga obheto kang SDG. Yes, tama. Actually partner, ang United Nations, yun yung push forward na ang gabos na nasyon dapat naghirirong sarabay. Bako lang isolated ang mga desisyon. Yes, Iwadig din na naglilinig kang dagat, may nagtatapok ng kangati. Dapat pa naglilinig kita kang dagat, gabos kita maglilinig. Totoo yan, partner. Although ang issue baga partner kaya kang industrialization, yan ang sarong magabato na nadidipisilan ang kinabang na i-address ini partner. Opo. Gusto sabihin, pag ang sarong country industrialized partner, sinda ang minaluwas na pinakang halangkaw magbuga ni na pinagbabawal na hangin, air pollution, ining mga gases na inin dahil man dapat, no? Na nagki-create kang nagpapanipis kang ozone layer. Nagkakausa ang climate change, no? Pero ang problema, paano ini mangyayari na dahil maapektuhan ang ekonomiya kan sarong bansa. Kaya yun na baga partner nag-ano sa renewable energy, mga solar, yung mga solar na yan. Dahil ini ang at least pampaina lamang ini baga. sa grabing impact. Aram mo partner, ako unta man sa dae bago pa nagkaigonin mga sina Alvin Toffler, mga ano ninda, mga prediction ninda, nangyayari naman yan partner. Totoo, partner. So mga bansa dakat kay itong na-imagine lang ninda kung ano ang baha. Uyan na. Nag-share to eh. Uyan na. Hindi pala niya ang baha. Kita man iyo man. So sobrang init na dahil tamang kayo na mamatayan. Kaya nga ni partner, kang kaurong gusto tagapag-asa, nag-uulo kaming dua. Sabi mi, iliniwat kang DepEd sa schedule kang klase. Di ba ibinalik sa June, Balik sa partner? dati. Takang enot, Abril, Mayo, kasagsagang kan sobrang init, nasa classroom ang mga estudyante. Iminog na June, ang problema, nag-aabang na naman ang tag-uran. Kaya dapat talaga magkaigwanan ng magkaninigong adaptation partner talaga. Seryosoho na ini kang gobyerno. Tayo partner niya ako na eh. Dahil mo na maiwasan maski pa na. Nalikayan mo sa sobrang init, paano mo lilikayan sa sobrang uran pagbaha? Kayo na partner may pigapod ng mga adaptation, kung paano ka mag-adaptar, and then talagang niya na yan eh. Kumbaga, ang init, ining namatiantang unfavorable climate condition, etc. Kita lang ma-adjust ganun. Pero partner, ini siguro sarong admission na sa parte kang DepEd na mas pinili nang bumalik sa dating kalendaryo sa pag-eskwela. Kung magagaronahin nindang, okay na lang na nag-uuran kaysa garo nasa oven ang mga angki. Garo arog na lang kaya. Siguro, kung nag-uuran, ano na lang, sa sarong eskwelahan, igwanin ni pig-upod na ano baga, covered walk, mga partner. Diba? Kali nga doon sa babaan, igwanan ning arog sa to sa biyo. Diba? Na malakaw ka. Dit lang ang espasyo na daing pandong. Mga adaptation yan. O kaya, ang halimbawa pag may mga bagong edifisyong itutugdok, sigurado ng ano yan, na flood resistant na yan. Di ba? Kaya na elevated na siya. Kaya mag-sustain kung araw kaning kusog kang paros, kusog kang dalagang kan bagyo. Kaya sa partner itong sobrang init, alangaang na mahalan bagang kuryente ng mahalang kuryente. So ini partner na mga SDGs na ini, nagka-cascade man di ba sa so Ambition 2040, Yes, Philippine Development Plan, and then sa mga regional regional centers, sa mga region, cascaded man yan. Sa mga government agencies, lalo kang Bicol University bilang academic institution, cascaded man ining SDG na yung ang piga-adapt ng tao. Araw partner, dahil ko lang nga rin tuong na maray pa. Ang NEDA bagang yan, department na. Iyo.
Ano ito? NEPDEP? DepDep. DepDep. Oh. DepDep, Department of Economic Planning. And, Tang nangyayari ka ito, ang NEDA ang nagiging naglalatag kang drawing table kung ano ang mga development plans. Ang problema, pag i-implement na, minadepende na sa sarong agency. yan, Kung guraano ka kaskas, guraano ka loya. Kaya ang naisip ni President Bongbong Marcos Jr., gibo na lagod na department ang NEDA. Tanganing, dahil lang siya magpundo sa pagplano, magdiretso na siya sa pag-implementar. Ayun. Magpaparinig magayon Mas klarado ang mandate. Yes, Mas klarado ang tama. mandato. Okay. So, yan partner, diyan nakaangkor ang dalagan kan sa tuyang programa sa mga masodtang episodes. And since kasaba unang bitan tanang kita baga sa university halos dakulong kitang mga courses, dakulong mga colleges. And ang lambang sa Nasa ano kita partner? Nasa 14 colleges. 14 colleges. Okay. So, ang courses kung di ako nasala, halos mga less than 100 na. Including masteral, postgraduate. Sobra, partner. Sobra. So, ang kanya-kanyang colleges kunyang campus na kita, Daraga Campus, tama ba? Daraga, sorry. BU Daraga, BU Tabaco, BU Pulangi, BU Gubat. BU Main. BU West, saka East, saka Daraga. Pigapuntao. So, alba sa Daraga Campus, yaon dyan ang pigapuntang College of Business Economics and Management, and then yung College of Social Science and Philosophy. Sa Main, siyempre yaon dyan sa College of Nursing, tama ba? College Asukal. CS, College of Science. IPSR. IPSR. Medicine. Medicine. Dental, Medicine. Duman naman sa East Campus, so Engineering, and Idea and Busit. Industrial Technology. Of course, Tabako tao, and then sa Ginubatan, Pulangi, and then sa Gubat. Ayan ang tao. So may kanya-kanya sila mga courses man. Diba, diging sa Daraga Campus, igwang entrepreneurship sa ibang tana. Sa Pulangi, sa Tabaco, buda sa Gubat, igwamang kayan. So, yung mga courses na ini, alba sa Kal ngayon, yaraon dyan. So, ABCom, di ba, broadcasting. Anong degree offerings mo dyan? So, ang kada colleges pa rin, partner, tapos sa mga courses, may kanya-kanyang mga programa. Yes. Na ipipresenta rin para maaraman na sabi mo kasi partner, bako lang kita nakakonsentrate sa instruction o sa pagtaon ng edukasyon, kundi ining mga researchers paano nila napakinabangan. At the same time, kung paano nila i-cascade sa mga stakeholders niya ng extension. Totoo yan. Actually, partner, ang saro kang bigpapakusog tabaga dyan sa university. Yun ang inibaga pigapon na internship program. Program. O rin mga OJT. Kasi yun yung claimor kang industry na dapat maintindihan kan mga universities, kan mga eskwelahan kung ano ang need kang industry. Yan, And then dapat mag-adjust duman ang mga eskwelahan. Yan, Tanganing ang sa inang mga graduates, dahil na masyadong grabe yung pangangaipon na tawaning skills. Yan, no, di ba? Kumbaga, diit na sa nang hilot. Diit na lang. Iba man talaga ang yaong ka na talaga sa industry. Pirmi na yan. Iyo. Madalas, pag sa eskwelahan, mga theories, ang ano mo, diit lang na practicum, pag yaong ka na sa industry, talagang babad ka na, gabos na trabaho naman, hampang mo na. Pero at least, bakong masyadong harayoon. Ang gap. Oo. Kaya pa na ano siya, dahil nanaro ang gap. Iyo, no? Kaya yan ang pigigibot kaya kita nag-OJT. And, yes. naugma kita positibo ang nakukuatang mga feedback. Sa minsan ba partner, nagkakaigwa kita nin mga revision sa tuyang curriculum. Yes, oo. Para maka-adjust kita sa industry need and demand sa ngunyan. Okay. Since partner naman kita kasi bago na igwa kitang ikarog ka mga colleges, sa mga masunod ng programa, let's say sa June 3, baka June 11. Ang sarotang magiging tema, partisipasyon ni kang Jesse M. Robredo Institute of Governance and Development. Okay. At anya mo sa Jesse Robredo, so public ad, so development management sa PS, etc. Ang naging partisipasyon ni the partner, ining radio segment sa tuya na pigaapod Gabay at Gobyerno. Okay. Ang Gabay at Gobyerno, sa rining programa din sa tuya, segment na makonektar sa mga government and sa tao, particularmente itong mga nasa grassroots. And then, naramdaman kang last year partner during bago election niya to kan sa barangay, nagkaiguan nin voters education advocacy
Robredo. Ibig sabihin, ano ang mga do's and don'ts sa mga pagboto? Although, dati nang pinagigibo. But this time, Sinda, sa segment na ini, magkakaigwa sila ng pag-informar o pagpapaisip, pag-empower, as in pag-engage kan mga pardangog ta, paano ta madiskutar o madiscuss ini mga government programs. Yes. Ako lang kita mga government Oh, na programs. dapat ang diskutir so igo talagang kabatiran. Igwang kabatiran. Sa mga yan, ano yun yung mga policies? Ako lang kita mga policies sa gobyerno. Nakulon. Oo. Nalilibong ka na nga sa nakula. Liban sa mga existing policies, dako lang mga batas na, dako lang ng mga laws na gigiribukan sa ito yung mga nasa Kongreso, di ba? Sabi ni sa mga i-discuss ninda o apura kay ning mga policy services igwa pa sila ng mga pigapod na mga inisyatibo na kung saan ini may direktang impact sa oral daw na pagbuhay kan mga tao. Okay. Yan ang magiging partisipasyon man kang Jesse Robredo. Itong magiging partisipasyon ni the partner, magiging platform ito para ma-promote ang pigapod ng usong-usong gamit na bang yan, good governance. Good governance. Ano yung good governance na Oo. yun? Actually, kung ang good governance, iyo ang manindugan, no? Iyo mag stand out, no? Siguro mas madodoble matitriple kung ano ang kamugtakan tangon yan. Iyong nga ni Nararamdaman partner Chinelas Management sa Robredo. Naka-anchor na galing Actually, kaya nga ni bagayan na namundag. Dahil siya, ang pinakatugon kay ito ni late DLG Secretary Jess, sabi niya, kung ano ang ginibo mo niya na marahay, dagdagan mo pa sa aga. Yan sabi niya. Generally, yan pinakang prinsipyo niya. Okay. Anything that you do good today, do it better tomorrow. Para Kumbaga, mas ma-improve mo pa. Oo, ma-improve mo pa. Dahil lang, so, yun na yan. Sige na. Yun, Wala na okay yan. na yan. Dahil siya habo niya ka ito. Kaya baga supig apon niyang Chinelas governance. Nakwara magpartner ko natin at Chinelas. Every day in his life as a politician, dahil siyang gibo, magparalakaw, nakachinelas lang. Nagduduman siya sa tabo. Yan. Iga-aram niya first hand kung ano ang pangangaipon nila. Yun, talagang ano. Dahil niya ipigsusugo, partner siya. Siya mismo. Hands-on siya. Oo. Yan po. Yan partner, sa mga masunod, i-diskutor yan, ano ba talagang governance? Yan ang Yes, pag-gibo ni tama. Jesse Robredo. Parte ba yan kan good governance? O yan ba ang definition kan good governance? O inong pag-gibo ngayon halimbawa sa Manila ni Pasig City Mayor Vico Soto, good governance ba yun? Bakulong siyang mga ano yan. Sarap pa sa mga didiskutor ng partner kasi maging bisita, in terms tigdi sa governance, sa pahikan Jesse M. Robredo Institute of Governance and Development, inipig-apod tang transparency. Yes. So, dapat sila. Ano bang, pag sinabi Kaya baga partner, ang saro kaya na physical o literal na implementasyon, bawal na partner sa gobyerno na ano kaning opisina, dahil nahiling ang laog kang opisina. Partner, mga glass na. Ay, sabagay. Tama ka. Pag-una ko pa, so literal talagang transparent. Pero talagang literal. Literal, partner. Sabagay, yung manang gano'n. Pati ang mga kurtinang iyan, parali yan. Naghihiriling-hili. Ano kayo din sa istasyon? Nahihiling mo. Visible. Yan, visible. Yan ang literal interpretation. Pero ang meaning kang transparency, mas hararom pa dyan. Yun. Sarap partner, ining usong-usong niya na ining sa impeachment baga, pigapod nindang accountability. Yan. Sarap pa ni sa i-diskutir kasi ito yung mga magiging guest sa Tama. masunod. Pag kumbaga, sinabing accountability, ano yung Ano accountability? kung sabihin ka yan? Di ba? Na pag tinawang kaning sarong trabaho, tinawang kaning sarong puder, dapat igwa ka man ng responsibilidad. May kaakibat yan na Sabi ba responsibility. ni Spider-Man, in great power comes great responsibility. Di ba? Oo. Alimbawa, may ginibo kang sala, ano ang corresponding na penalty ka yan, etc. Or pwede bang dulagan yan? O pwede bang, ay, di ko may aram yan. Pwede bang pwede ka nasa government service. Yes. Okay. Sarap ba partner na isasabay sa mga diskusyon o sa sarong parte ka magiging segment na ni, pigapod na participatory leadership. Yo. Dapat, bako lang ikaw nagdidikta. Bakulay ka sa una. Dapat dangugon mo ang boss. Mas dakol kang nakukuang. Sabi nga ni baga, mas maray pirmi ang desisyon pag hali iyan sa pag-uralay-ulay ning dakol na payo. Yun o. Now, sir pa part na sa pagsasabi, salamat kay Sir Eds Bismonte yun ang ano niya, pig-craft niyang mga idea tama. sa maging dalagan o maging partisipasyon kang Jesse M. Robredo Institute of Governance and Development. In fact, sa sunod partner, ang maging bisita si Professor Neil B. Hugo. Sir pa partner sa napanahon mo niyang baga, so pig-upod tang mga tiwala
sa institusyon. Nasi-challenge ko yan. May tiwala pag sa institusyon na yun. Oo, sa mga survey baga. Sa mga... Yan, ano baga? So, yung partner, ano ngayon sa rong gobyerno? Anong mandato ka ini? Natangin na bahidan ki araw kay ning date na bako nang date nga nabahidan nin mansa o irregularidad kontrobersya. Paano ta ibabalik gilen ma-regain gilen so trust sa kumpiyansa sa rong ano yan. Ang program na ni partner o ang segment na ni maging partisipasyon kang Jesse Robredo, maklarify ka rin ni partner sa mga roles and responsibilities, ang responsibilidad kan iba-ibang government agencies. May pigapat ba kita partner? Yan bagang bantugo na igtataram na command responsibility. Command responsibility. Maski bako ikang guminibo, pero ikang dapat na nagmamangno by that principle of command responsibility, responsibilidad ka. Igwa ka ng panimbagan. Gan are the days partner na. Ay, di kung may aral yan. Dahil pwede. Dahil pwede. Dahil ang guminibong niya kan, so tao ko, ay, yun na ito, admission mo ito. Dahil na mo yan. Bako na yan pwede. Sir, yung partner sa pwedeng i-discuss kan sa yung mga magiging kasabay sa mga masunod na episodes tao. And pwedeng sa parting ining gabay at gobyerno, ma-explicar man partner ang mga public services in layman's terms. Minsan baga, dapat. May mga technical, highly technical na mga words na day man isikan mga pagiribata. So isasabayan partner. And matao manin giya sa papaano ang mga namamanuan ta na maka-access sa mga suporta asin maka-access o ma-access ninda, ma-assert ninda ang sendang diretso bilang namamanuan. Pero alam mo partner, at this early, magayon nun yan, actually, yan ang talagang itutukan. Pero ang sarunganing, gusto talaga ning ipangapudan at this early. Minsan partner, may mga government agencies nagkaroon ba kasi na natataha uhabo ninda na may naghahapot sa inda. Iyo nga natatalang sin may nagdyan para simple man lang na informasyon ang gusto mong kuhaon. Simple man lang na informasyon ang gusto mong kuhaon. Papagibong kang letter. Ibaga, so kung anong mga padipisin na pwede man sanang ibiklad. Yan, anyway, nakasurat yan sa Section 4, Article 7. Tama, Section 4, kang Constitution, kang Bill of Rights, na dapat nakabiklad ang gobyerno sa pagpa-access kan mga informasyon na bako man confidential in nature. Ibaga, minsan, although may mga law niya na, so anti-privacy law, so FOI, dahil kung nito napasa. Yan ang very ironic nga ni partner. Saro kitang demokratikong bansa, samantalang igon mo ng bansa na medyo may pagka socialista, pero igwang FOI, Freedom on Information Law. Pero kita na sarong demokratikong nasyon, wala. Sige. Ano ang irony? Mga buweltagid kita, gagawin ding ipapalusot na, An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Red Horse Super. Ang shot ng tropa.
Okay, partner, beltara kita sa tuyang pag-ulay-ulay ngunya na aldaw na ninin Miyerkules. Madaling partner ang oras. Oh. Yung nga niya. Garo sa napigbubusol, pero sa napighayo. Kaskaso ng oras tao. So kasi bago partner, bago kita mag-break, ito nga discuss tao na mga posibleng maging bisita ta, ma-share sa tuya, nin may impormasyon hali sa ibang colleges, units kan sa tuyang universidad. First, ito nga nin so Jesse M. Robredo. May mga nakahilera pa partner, alibaw kan Bicol University College of Business Economics and Management, BU Tabaco and BU Ginubatan, and then iba pang mga colleges na mga masunod. Pero for the meantime, ito muna sunahiling na sa Jesse Robredo, kasi napapanahon governance sa gobyerno. And then apwer ka ni partner, may mga ano siya, may mga time na sa kung saan siya pwedeng ano yan. Ining sarap pang magiging tema ninda ining People's Council Civic Engagement. Okay, tama yan. Aron doon ko partner sa local government code ang mga civil society organizations mandated na iguanin representasyon sa mga local government units. Yes. Halimbawa, sa muy ako kami nga sa COOPME, party kami kang CSO, Civil Society Organization sa Albay. Sa Albay, So okay. pag may mga meetings related sa may mga pa-aprobaran or ipapresent na mga projects, programs, nyaon kami ng mga civil society organizations Oo. para magpresentar kasi obligado sinda kayan sa local government code na iguanin mga civil society organizations na magrepresentar sa mga LGUs, kay munisipyo, syudad, and sa mga probinsya. Actually partner ang saro kang pinakang halangkaw ang arog kaya na practice ang Naga City. Yan Naga City. Tama ka dyan. Duman talaga dahil ka pwedeng magparatago-tagonin mga ano, kay po ang desisyon mo aram kang gabos sa Yes, sektor. may partisipasyon ng iba-ibang sektor. Kung ano ang masasabi si siya ang apektado, anong pwedeng kontribusyon. Yaon duman open sin na kaya ang feeling tuloy kang sarong komunidad na arog kaya ng sistema partner. Gabos kita obligado na mangnuhon Totoo. ang satuyang gobyerno kung paano siya magpadalaga. Magpapartisipa Kumbaga, ka. para baga napifeel mo na ay parte ako kang decision making na yan. Yan po ang ano yan. Iba-ibang sektor man talaga parte ng kariba, yan lang sa business, sa agriculture, pagabot sa peace and order, nyaraon, representante ang, or iguanin mga representasyon, tama-tama parte, tayo man agad, sa good governance man agad, o sa pag-gobyerno, dapat may involvement ang iba-ibang Iyo, sektor. tama. And dapat dyan, talagang gibuhon na ano, na normal ang gabos. Dahil pwedeng, dapat ika magpresentar. Guru pigpipili na mismo kang halimbawa kang alkalde. Dahil dapat kung siya ang ipadara Yan, sa sarong PO, People's Organization or NGO for that NGO, matter. Yun dapat yan ang maging boses niya. Yan, Bako itong si ano nga maribukon nga ito si ano ito nga si ano dahil baka arog kaya. May proseso partner mo yan, talagang pigpipili man talaga o kung siya ang pwedeng makasabay na magrepresentar kan sa endang sektor. Yes. Okay. So, appear ka ni partner, ang youth ba mo dyan, dahil na bagay kang nagkaging eleksyon. Ay, actually, yan ang pinakamakusog na boses partner sa nangyaring eleksyon ko yan. Sa mga millennials, sa millennials and the Gen Z. Yan duwang iyan. Ngunyan partner, kasabay ang pwedeng maging topic inipigapod na youth governance agents of change or silent observers. Tama. So, nangyari ba ngunyan? Nagluwas sa boses kan mga kabataan. Na-defy partner mga surveys. Yung nga, first time kaya, partner, no? yes, Sa first time na sa medyo media. dakula so impact. Ang survey ba kaya ang pighapot kaya household. Masakat sa harong, hapon Yung mga ganun, no? may formula diyan, may selection key. So, respondents tanong. Respondents may selection key, ini si arog kay pag arog kay ng butante, arog kay ng ang tawag diyan ini si apoton. Very scientific siya. Kaya alam mo niyan na-defy yan because dahil nagre-rebook partner ining nasa millennials and Gen Z. Sindang buminosis din makusog. Yes, which I think partner, ang millennials ngunyan, nasa 32% kang total population. Basta gabos na ini, gabos na nasa 60. Yeah, tama ka partner. 60. Gen Z and millennials, Millennial. combined yan, nasa 60 plus percent. Yes, so imagine, dakulao ng boses. Nakulao na maray. Kaya, ilungon mo itong, dahil man kita nagsusupon kung sisay tayo, nangyari na, sabi nga, the die was cast already. Ang sinasabi tayo, ilingan mo niya na nangyari. So baga, biga para komentaryuhan, baga na dynastia, Yan, mga
popular sana, kinastigo baga kang talagang ibinuto. So, paghuna nindang maano ning kambyana partner. So, ibig sabihin partner talaga, ining mga, itong resulta ka. Nakahiling kita partner ning tagdo nin pag-asa. Tagdo nin pag-asa. Nagbuboses pala. Yan. Ining silent majority, may boses pala. May boses Di man pala. pipiling sa Oo. And sa pa partner na pwedeng diskutiron kang Jesse Robredo, inipigapod na Budget 101, sa'yo na pa duman ang taxes ta? Yes, tama. Yan. Saan na pa duman ang tigbabayad ta? Kang hiling ko ang payslip. Kisay daw ng mga bulsa. Ay, Kagiling ko ang payslip. Ay, kulaon yan. Kagiling ano kita partner sa kita kan most taxed people sa mundo. Na maghiling ka ng sini, may amusement tax, maghiling magkaon ka dyan sa mga food chain, may VAT, Automatic, subat. kuryente, IVAT. So, gabos. Yung Kaya, mga ganun. sa gobyerno baga partner, marami man pagdangugon na lang ka ang sweldo mo. Pero pag kinaraltas na mga partner gabos, ano, garo na pinakapot ka lang. Kagiling ko ang, ay, nako, dakulaan. Kaya saro yan sa mga pwedeng diskutiro na napapasin ang tax ta. Yes. Sa mga infra ba, sa mga health services, sa mga Actually partner, ini ang pinakarason ko nata. Gabos kita dapat magmakulog. Kasi ang kwartang pigagamit kang gobyerno, hali sa tao. Kung pribadong kumpanya, yan pabayai siya. Pabayaya. Pero kung ikataga gobyerno ka, tapos ang kwartang pigwa interest sa imo, kung sa-insain mo sa napigbubugta. Iyo, no. O worse, gigamit nung pang pambakal nin boto. Yan. Diba, ngururon yan. Garo, ginisa ka sa demandi. Diba? Ikaw ang garo may utang na buot. Yun, yung nga ni partner, ano, Pero kung may- isipon, sa imo ito hali. Hali itong sa, kung day ka man nagbabayad, kung medyo bako masara ang trabaho, pero indirectly, sa paay kang VAT, Partner, nagbabayad ang gabos. Muna ninda. Kita garing partner ng mga empleyado. Direct taxation kita. iya, tabi ka po na. Igbabawas na yan. Direct taxation mo Diba? na. Automatic, so income tax tao. Oo, pag bago mo makaputan ang sweldo mo, bawas na. Ayan lang ang feeling ka nung kita lang nagbabayad. Bako po ang totoo. Gabos haros kitang Gabos. syudadano Totoo yan. nagbabayad. Nagkukonsumo, Nagkukonsumo so nagbabarakal ki produkto, so nag-avail ki services, may nag-reflect yan sa resibo mong 12%. Partner, magkuha ka sa nanin mga forma, magkuha ka lang ng sedula, may bayad. Magkuha ka lang partner ng marriage certificate, may bayad. Magkuha ka ng sinumar, may bayad. Yung mga ganun. Kumbaga, from birth to death, may bayad. Kaya ito nasa yung partner na kita ang the most tax. The most tax kita. Yan nabasa ako kay partner mga articles. Kadakul-dakul. Sa ibang mga bansa partner, I don't know kung tama ako ang recall ko, ang sa Germany for example, ano duman, halang ka duman ng tax, pero libre na partner ka, boss. Ang ospital, ang pag-eskwela, kumbaga, ano tatara sa imo na talaga. So neto mo Sa na. tuya, mahil mo, garo na kulaon, Iya. pagpamakal bayad ka sa kuryente, Wala na bayad pa. ka sa tubig, wala na. Kuryente, so internet, etc. Wala. Bata habang naghaloy ang panahon, nagdala ko lang pangangaipo. Baga pa. Dati kayo ito, ano lang, tubig, kuryente. Ngunyan, tubig, kuryente, internet. Cable, Cellphone, ang iba pa nung needs mo niya nagiging iba tang wants dati, nagiging needs na niya. Yes. Before ang komunikasyon pero kwan lang yan, nasa wants lang, kapritsyo lang, pero ngunyan, nakalawag na siya sa needs. oo. Ang transportasyon dati, wants lang yan, kung may kwarta ka, pero yan, kaya pwede mo na. Yes. Kaya tama ito partner na nagdidakulaan pangaiputa, nagdadakula mo ng apod kayan. Ang kay pondang Iyo baga. Kaya ang sabi nga ni Bakan mga gurang, maray pa nga kay itong panahon. Iyo, sa bulod, may comparison. nagtanom-tanom ka sa ngayon, buhay ka na. Pero kaya ito itong panahon. Kaya itong Munyan magdiyan ka sa bulod, tanom-tanom, garong yung ibang pigtatanom ka niya. Duwang nagdududa sa imo. Nagdududa sa wala, nagdududa sa to. Baba ka na lang, digdi ka na lang sa sentro. Maghanap buhay. So, garuday ka ng padumanan na naman. So, yan partner, answer sa mga pig-presenter tango niya na pwedeng i-capture kasi ito yung mga magiging bisita sa mga masod na presentasyon. Sarap pa lang yan sa Jesse Robredo. Wow, magayon partner, magayon. So, sa Jesse Robredo pasanayan na mga temang sendang tutukaron. And then sa mga masunod partner, may mga iba pa kitang mga colleges na masarabay man sa tuya. Like for instance, ipapyaw ko na yung partner. Sige. Halimbawa ngayon sa CBEM, i-diskutar maninda ang pig-upod na segment na negosyo talks. Usapang negosyo kita. Okay. Ngunyan baga, usong-usos pig-upod na mga saradit na negosyo, inipig-upod ng mga micro, small, and medium enterprise. Partner, ang general tabagang impression, bako maray ang naging impact ni COVID-19. Yun, pero dahil ka, Oo. may mga positive itong winalat. May mga positive ito. Yan, may igwa mga naman tahi. yan so online selling.
online businesses nakulo na dahil na hinali. Oh, Maski actually, dahil na dyan, rin COVID-19. partner nagpuni na online business, Yes. nag-mushroom siya, Yes. nagkakaiguanin ibang Pwede pala. features. Pwede pala na virtual, pwede pala Pwede pala. maski may disruption, pwede pala magdodiretso Oo. ang negosyo. Maski mga partner sa mga meetings, sa Manila, igwanin mga initial na pag-aadal na kung nag-transfer sa virtual transactions ang tao, nabawas-bawasan sa traffic congestion. Ayun. Dali ka na magparabiyahe. Uy, mga ganyan, naging option na yung pag-upload na work from home. Yes, work from Option home. Na. Kita, sa minsan pag may mga bagyo, etc. sa tuya, Ang ano baga kaya partner, pag alam mo nga sinuspend sa klase, di pero dapat igwang lesson. Oh, ay, Pero kang sinuspend partner, pag yaon ka sa harong nindo, work from home. work from Pag home. kung kang sinuspend na sa laog ka kang eskwelahan, kang opisina mo, work for home. Kaya naging partner mo ka na uso sa mga synchronous, asynchronous. Yes, So, tama. nagburutuhan yung mga bagong metodolohiya kung paano kita madurdat siya Ako nga ni partner, sa positive side of the negative side. Garo, naging lugod, naging importante lugod na intervention ito si COVID. virus, si Si COVID-19. virus. Kasi mga partner, ngunyan, garo baka prepare kita. Yun, tama. Sa another episode kang pasiring nakata sa middle, Yan. sa katahawang kang new millennium baga. Yan, oh. Masiring nakata sa first quarter na baga 2025, second quarter is 2026 to 2050 na pwede pa lang kitang mag-migrate sa online. Yun, no. Na pwede man pala ini. Oho. Araw kita baga partner sa June 6 kung araw mo ito. June 6 ba ito? Ikaw ba kita ning University Academic Council Zoom. Sa Pizza 5 yata. Iyo, partner. Thursday, Friday is holiday yata, no? Tama ba? Holiday. June. Basta ang ko sa memo, nahiling ko 6. Sige. Oo, June 6. Ko na at least Zoom na. Zoom na kita. So, kung saing ka man that time, bakasyon na baga ang Apo. teaching ba, Oo. partner. Kang Pizza So, 20 pwede ka tapos. mag-attend. Samantala ka ito, dahil. Oo. Medyo magayon ng mga na. Kaya yung pagparabaranggit mo yung partner na magiging laog kan sa tuyang programa, magayon nun talaga yan. Yung Magayon yan. nakulang bagay. Ini mga online na ini talagang nagbukas ini o nindalan para igwa pala sabi mo, igwa pala panibagong way na para dahing disruption diretso magilan. Although may date na inconvenience, may date na adjustment, but the thing is diretso manggiraray. Actually, ang problema lang talaga kan Pilipinas, nangunyan lang talaga na-create ang DICT. Iyo, tama. Dapat kay tupay ni na ikuha tanganing ang strength kang sapigapod bagang 5G. 5G. Sa totoo, parang dadayon talaga ng sarong bilog na bansa na nagiging 5G. Mapagal yan, except Singapore. Sa dito nun sa nang bansa Kinaya. siya. Ang US nga na, may mga states dyan na portion lang yung naka 5G. 5G partner, yun ang partner ng pinakahalangkaw. Wala nang lampas dyan. Solamente ang Singapore ang nagigi Yes. Kasi sa dito sinda, talagang kaya ninda. Kumbaga, Bagay. pag pinindot mo ang mag sa internet, real time. Di ba sa ito partner, kung naroon doon, bago ito magtapos, ikaw di nabugtak ng sarong negosyo, sabihin ta na, online casino. Ang problema, di partner uminatras, nata, paano, bago aaraman digdi ang tayo, naglalag na grabe, nagkararaman sa tunay na tama doon sa bansa. So dahil na Mali mo ba ang buffering niya? Halo yun. Alawig siya. Ikaw nag-brown out pa. Yung problema. Sa ibang mga bansa, baga, mas siguro ang load, baga, mga magabaton, mga video, Tama. pag pinindot mo, real time na Yan senda. Sa sobrang ka-advance ang kang sendang technology. Kaya mo ni parte ng bintahe kang nagkaigwanin netong bighagan na blessing itong COVID-19. Yo. But na-open sa Pero ibang doors. yes, ito ang nagtaos sa tuning na pwede pala. Pwede, Pwede pala mag-migrate sa virtual. Na which is, ang iba pala ng mga bansa, ibang mga countries, nag-adapter na kan mga kita lang ang daya. Naurod lang kita, actually, Naurod partner. lang kita, But na-expedite, napadali, dahil lang kitang nangyari Yes. ko. Nahiling ta ang bentahe pag kunya mga partner sa pinaka-latest na nyo sa NAIA. Para malikaya ng grabing pila. Kuan na partner, face recognition na lang. Dahil ng ID, dahil ka mabunot yung masisarong ID, itatangod naman sa ang computer ang pandok mo. Mas madali. Yaon na dumalas kung sisay ka. Okay. Usually baga, ang queuing ka, alawig Oo, ang pila, tas itaw mong ID. mapahiling ka pa kang passport mo, gabos-gabos mo picture, yan. etc. Dahil Tapos na. i-check pa ang passport mo, etc. Dakula, kaya alawig ang Actually, pila. iniabentahe kang presenting administrasyon. Sa totoo lang, open sa
sa changes ang sa tuyang administrasyon Yan, niyan. oo. Bagong araw ito medyo di kahon. Hindi siya dahil talagang gusto ni PBBM baga na parabasa ko sa mga nagdangwa ko sa mga newscast. Yung gusto niya mangyari na kay Pon ma-harness ta ang pinakang latest na mga technologies etc. para pakinabangan Iyo. ta. Tan masyado na kitang nahuhudyan. Totoo, partner. Dakulo na bagay ang mga technology ngayon. Dakulo Yes. na bagay yan sa para maging efficient, effective, as in mas mapadali ang mga transaction. Yes. Okay? Partner garo nagbabadol na sa alas 12. Eh, yung nga. Sige. Oo. Sige partner, di sa masunod na episode naman Eh, kita. yung partner, yan ang ang pagpresenta ta ka sa bago itong magiging dalagan or magiging flow, ano ang mga diskutir ta, ipresentar ta sa mga masunod na presentasyon ka sa tuyang programa. And magkakaigwa kita ng mga bisita. Okay. Resort speaker. Sige partner, paaram na kita. Okay, ini po si Edgar Barameda. Nagpapasalamat kan sa inyong pagantabay sa masunod na Miyerkules sa programang Pang-edukasyon asin Pangkabuhayan. Hatod po sa tuya kan BUEMD. Ako man po si Professor Seth de Matera. Salamat marina udto sa Tuya Gaboos. Sa indong nadangog ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan hatod sa Indokan Bicol University Extension Management Division. Kung saan ang kauswagan kan sa tong komunidad iyo ang sa tuyang bida hanggang sa masunod na Miyerkules. Sa Giraray, ini ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa Sambayanang Albayano.